Victor, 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 what is it? Victor, what is it? I thought it's a joke. Victor, what is it? Come live video. Come live video, Alex. Madam, na Facebook. Bia na Facebook. Madam. Hey! Whoa, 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 whoa. Whoa, whoa. Mommy, this one pass me. Mommy, this one pass me. Mommy, this one pass me. This one too much. Joy, what are you doing here? I set you free in the name of Jesus. Blood of Jesus Christ. Blood of Jesus. I lose. Joy. I set you free. Joy. Lose in the name of Joy. Jesus. Yeah. Lose in the name of Jesus. Don't join Joy. Victor, Victor, everything that's happening here. Victor, everything. Joy. Mary. Hey, Oh, blood of Jesus. Jesus Christ of Nazareth. Every evil thing that is flying on this Mary. place, that's making up what you are doing. Joy. Jesus Christ of Nazareth. Joy, stop this I lose you in the name of Joy, stop this you're doing. I lose you. I cast. Joy, stop. Come back to your right senses. Mary, come back. Come back to your right senses. Come see. Hey, Jesus Christ, what is Come back to your right senses. You don't say this girl is not. You don't say this girl is not. You don't say this girl. Guys, are you seeing what I'm saying? Jesus, in the name of Jesus. Cast and bind. Joy. Because you, I know that you're evil. Cast and bind. Cast and bind. Joy, I've never seen you. I've never seen you this way. What is this? That is This is not your real face. Hey, hey, Jesus, oh, Jesus, rada, rada. Chineke, ihe ọ na-ewe ji Joy, chi ya. You say it to the chair. Let's go dey find you. I will not, I will sleep. I will not sleep. I watch you. I will not sleep. I watch you. I will not sleep. I watch you. Joy. I will, in which house? Who gave you house? Who gave you house? Who gave you house? Anything wey dey find you. Everything that you, everything that they tie you, My God I lose it in the name of My God pass you. My own God is My bigger God than pass you. you. Hey. Joy. Why you calling? Why you calling? I lose in the name of Jesus. You thought I will sleep in this house and watch you treat me this way. Hey! You thought I will sleep and watch you. Yes, the Holy Ghost fire is going to haunt you. Haunt every evil thing that is inside of you, because I know this is not you. Hey! This is not you. You are evil. Eh. This is what you're supposed to be doing. I'm evil. I'm evil. I'm evil. Cast and bind. Hey! You don't know anything, oh. Cast and bind. You thought you can, you thought your plan will work. You thought your, who are you calling? I know you. Who are you calling? Hello? Who are you calling? You know me? Who are you calling? Come live, come live. Big mommy. Go live now. Go live now. You go say, I don live. I know this is not your face. I dey on. Madam, madam, don't try me. In the name of Jesus. I ban, see, I ban you whatever you do. Victor, do not skip anything that is happening here. Victor, do not skip anything that is happening here. Are you hearing me so? Joy is coming in and recall us right now. Alex, come live video. Come live video, Alex. But then on Facebook. Bia na Facebook. Bia na Facebook. Bia na Facebook. Jesus. Bia na Facebook. I dey live, make us see the evil wey Joy dey do. Joy carry candle. Carry candle, dey pray. Dey pray. I don't know the ritual wey Joy dey do for my house. I had to fast and I pray. God revealed it to me. God revealed it to me. This is not your face, David. Alex, David, this is not your real. Why? Yes, I will light it. Daddy, I will light it. Yeah, yeah. I will cast and bind you. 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 Why are you fighting over it? Why are you fighting over it? What are they fighting over? I said this as your only daughter. How is that your business? Why don't you like it? I put it under the bed. I am not like you that will take and put it under the bed. I will let the world see because I am spiritual. I am spiritual. Yes, I am spiritual. I'm not like you. She's evil. I'm not like you that will take and put it under the bed. I'm not like you that will put it under the bed. Oh, my God. Jesus. You cannot do anything to any of us. Joy is evil. It's not about you. Your own evil is going to catch you. But he is going to be loosed. He is going to lose. What have I got myself into? He is going to lose. What have I got myself into? Hey. What you did to him? Jesus. Hello, mommy. Jesus. Hello, mommy. Hello, mommy. Every Mommy, they hear me so. I know you. Mommy, they hear me. Be your, be your faith. Everything you have done, but let me tell you, your plan will not work. Your plan will not work. Your plan will not work. Your plan will This one pass me. In the name of Jesus. Mommy, this one pass me. In the name of, your plan will not work. Mommy, this one pass me. Your plan will not work. Mommy, this one pass me. This one too much. Mommy, this one too much. Mommy, come on live for Facebook. Come on live for Facebook. I go live now. Mommy, I dey go live now. Mommy, come on live. Mommy, come live for Facebook. I dey live now. Come live. Come live, oh. Mommy, na Joy, na Joy. Joy don turn to another thing. Hey! Who gave you husband? Hey! Another person husband. Who gave you husband? Another person husband. This one worse. Who gave you husband, madam? This one worse. Who gave you husband? Who gave you husband? Why will I tell you? Only the cross alone will deal with you. Only the cross alone will deal with you. I dey calm down, I dey calm down. It will deal with you. I dey calm down. You carry the lot. You carry the lot. Jesus, in the name of Jesus. Oh Lord, have mercy. Madam. Lose it. Madam. Lose in the name of Jesus. Madam. Lose in the name of Jesus. Madam. I know this is not your real face. Madam. I know this is not your real face. Madam. Lose in the name of Madam. Jesus. Don't madam me. Madam. Don't madam me. Allow me. Don't bring out the devil in me. Which devil? Madam. Stop it in my house. Stop it. I will bathe it on your body. I will bathe it on your body. Don't sprinkle it. I will bathe it on your body. You are wicked. I will bathe it on your body. I will bathe it on your body. Hey! I will bathe it on your body. Whoa, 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 whoa. Whoa, whoa, whoa. I will bathe it on your body. Oh, look at you. Look at your face. Show them your face. Let them see. Whoa, whoa, whoa. Show them your face. Hey! Show them your face. Hey! Show them your face. Hey! Too evil. Show them. Why is it haunting you? Ordinary water is like sprinkle though. Whoa. Holy water is already haunting us. Holy water is haunting us. You. Hey! You have not seen anything this house. Wise one. You say you want to cause. Wise one, my house don scatter. You. Wise one, my house don scatter. By the reason of the War. War. Ta ló fẹ́ lọ́kọ? War. Omo, na Joy o. Omo, I say make I come outside this morning. Eh? I see Joy dey pray. You dey hear? Calm down, calm down. You fit go live. You fit go live now. Go see wetin Joy dey do. I say make I come outside. Wise one, calm down first. Tell me this thing wey dey tell me. Tell me this thing wey dey tell me. No, I go cut the call if you no wan hear wetin I dey talk. I go cut the call if you no hear wetin I dey talk. Brother, make I tell you wetin. I will use it and destroy you. Èṣù ni wọ́n náà. Brother, I don't like all these things o. Listen to me first. Don't tell me say calm down. I dey listen to me, calm down here. That love spell you are putting in his face. That love spell, I remove it in the name of Jesus. There's nothing. Dey hear me so. I remove it in the name of Jesus. Stop letting her touch. As I dey talk. I remove it in the name of Jesus. Don't touch him. No, my God is bigger than her. My God is bigger than her. My God is bigger than her. You are wicked. God forbid. You too, you are wicked. Hey! Hey! See pretender. See, I already find out about you. Pretender. Hey! Go for it. You pretender, put under the bed. But baby, let me tell you something. I have rebuked it. Make I explain. I have rebuked it. Make I explain wetin happen now. This one happen for my eyes. I have fasted and I have prayed on top of your head. Wise one, this one happen for my eyes. What do you want to say, my sister? So this morning, eh? As I wait, why you dey here? This morning, eh? I go come parlour. I see am dey pray with candle. Candle and some, I don't know, some ritual things. You understand? Ritual. Ritual. Joy no dey like this before. I've never seen Joy. Even if she's going to church, Joy has never do such in our house. Are you like this before? Are you like this before?